Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sinemeko esiza kuyithetha apha koBruce Vuma. Naye uBruce Vuma udonga lukekele kwelakhe icala, akho nto iza ngaphambili ecacisa into yokubana ke ingaba iKaizer Chiefs iyafuna ukumgcina. Naye umfana omdala ubalwa kubadlali ekuxhomekeke into abeli Kaizer Chiefs xa izomemezela ezi zinto izazimemeza eziveki ezizayo, ingaba na elakhe igama lawusinda na uBruce Vuma, ngoba kubonakala ngathi umfana omdala uzothi ga ngoku uyi-free agent ngoba contract yakhe ngoku ifikelele esiphelweni. Wawuxhomekeka kwinceba nemfesane zeqela leKaizer Chiefs xa lihlengihlengi izinto yokubana ke ingaba na lizawuthatha bani okanye liyeke bani. Sizawumamela ke xa limemeza phaa kwiveki ezizayo iqela leKaizer Chiefs yokubana ke lithini na ikamva likaBruce Vuma. Abanintsi ke bathi uBruce Vuma noba ke iKaizer Chiefs ingamkhulula ngeke bakhale, bathi noko ulinikiwe ithuba iKaizer Chiefs akalisebenzisanga konke. Baphulaphula ke phambi kokubana ke singene thina sihlomle ngale meko kaBruce Vuma, sizawuqale sithi into esixakayo uFiance Ntwari icontract yakhe ikude inde kakhulu futhi ayizuphela kule season apha kuJune. Contract kaNtwari saqhubeleka, kodwa umfana omdala akaperformi ngeyona ndlela uKaizer Chiefs, futhi ke akubonakali ngathi ke iKaizer Chiefs iyarhalela ukuqhubeleka noNtwari, mhlawumbi iza kumchitha imlowune, kodwa usene contract neqela leKaizer Chiefs. Sibuye ke siye kule nto ke kaBruce Vuma. uBruce Vuma kuphela kweplayer ke ephethwe kakuhle iKaizer Chiefs, kuphela kweplayer ke ecengweyo iKaizer Chiefs. Mininzi iminyaka uBruce Vuma kulaa team enikwe zithuba lokubana khawuthi uzibonakalise Bruce Vuma, akhawuthi uthathe skipper xa sishonga uyitumele ngikhune ube ngu-number 1 goalkeeper weKaizer Chiefs. Yonke ke loo nto uBruce Vuma iye yangamaphupha kuye, ivele yamohlula umfana omdala, akakwazi kuyimela laa ndawo kuthiwa makabe ngu-number 1 weKaizer Chiefs. Kusuka oogoalkeeper abasuka ngaphandle bafika bazothatha iskipper kuBruce Vuma ekhulele ngaphakathi kwiKaizer Chiefs, eneminyaka ekhulela phambi kweyitumele ngikhune, eqeqeshwa ngabaqeqeshi abasezingeni eliphezulu, Oli Baxter. Baninzi nabaqeqeshi, nala goalkeeper coach wayecoach uyitumele ngikhune, isandla sakhe sifikile pha kuBruce Vuma, nto nje uBruce Vuma kanasibindi ligwala, akakwazi kuyimela into yakhe umfana omdala. Yiyo laa nto imbeka kule ndawo kuyo umfana omdala iminyaka mininzi kakhulu. Bekumele uba ngoku sekudala waba ngu-number 1 goalkeeper ndisho bafana. Asinothetha ngoBrandon Peterson. Brandon Peterson ebefika ngoku Kaizer Chiefs, ufika ngoku phantsi kwesandla ke sikaGavin Hunt bandiphazami, kodwa uBrandon Peterson ukwazi into yokubana athathe la jezi ngoku abe ngu-number 1 goalkeeper weqela leKaizer Chiefs. Efikela kuBruce Vuma pha uBrandon Peterson. Bendinihlahlubela nje okanye ndinibonisa ke imeko kaBruce Vuma into yokubana ihamba phi iqale phi, noba iKaizer Chiefs ingamkhulula, kodwa yena uBruce Vuma akanoyibeka tyala iKaizer Chiefs. Imzame kakhulu, izamile ukumnikeza ithuba, izamile ukufuna ukumgcina. Nguye kuphela ongakwazanga ukuzigcina phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke ningake lingene ke nani ke nitsho nento yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.